Helo, Elen ydw i ac rydw i jyst wedi bod yn cymryd rhan yn y sesiynau cyfansoddi. Penderfynais i fod yn rhan o'r gweithdai yma, oherwydd o'n i moyn dysgu y broses o creu cân a'r ffordd ych chi'n un o'r geiriau chi'n bod yn ysgrifennu gyda'r cerddoriaeth a sut mae fe'n plethu i gyd mewn at ei gilydd. Na beth hoffwn i ddysgu mas o'r sesiwn yma. Yn ystod y sesiwn heddi, rydyn ni wedi bod yn ateb cwestiynau ar eitem sydd fel yn dod â atgof melys neu sydd ddim mor neis i chi a sut oedd hwnna'n halach i teimlo. A wedyn gython ni yr gwaith cytre wedyn i ceisio rhoi'r teimladau yna mewn i pennill cân. Yn y ffeil yma, mae da chi recording o fi yn chwarae cods yn wael. I fi jyst i gorffen yr ail sesiwn yn y cyfansoddi. I ni wedi bod yn mynd trwy a fel pigo mas geiriau o'r penillion i ni wedi ysgrifennu yn barod a bydd rhaid ni wneud cygan ein hunain a ni wedi cael fel gwahanol fathau o cerddoriaeth i ceisio rhoi ein cygan mewn i. O'n i wedi mwynhau y sesiwn yma achos mae fe'n ysbrydoledig i weld faint o pobl ifanc yng Nghymru sydd efo'r ddiddordeb yn cyfansoddi a'r ffaith bod rhaid rhannu y grwpiau mewn i 2 sesiwn achos oedd gymaint o pobl ifanc am fynychu. Felly fi'n teimlo fel bod y gweithdy yma yn beth dda a bod e'n rhedeg, fel bod ni'n cael y blas na mewn cyfansoddi a gweld os yw hwnna yw trywydd i ni moyn mynd mewn bywyd.